Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar Anda pada hari ini? Saya harap hari ini Anda selalu sehat, serta selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Senang sekali rasanya Bunda Hamla bisa kembali hadir dan menemani Anda, serta memberikan resep-resep menarik dari bahan herbal untuk mengatasi berbagai jenis gangguan kesehatan. Dan untuk Anda yang baru bergabung dengan channel kami dan belum berlangganan, silakan saja pencet tombol subscribe-nya dan aktifkan tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering. Maka Anda pasti akan mendapatkan video-video terbaru dan menarik dari channel kami. Sahabat YouTube, di edisi kali ini kami akan memberikan resep obat batuk tradisional dengan menggunakan rimpang kencur. Saat Anda terserang obat batuk, pastinya Anda segera mencari obat-obatan yang dijual di pasar bebas. Namun meminum obat-obatan yang dijual di toko-toko itu seringkali membawa efek samping seperti misalnya mengantuk dan lain sebagainya. Dan di sini saya ada obat herbal yang bisa Anda gunakan untuk mengatasi dan menyembuhkan batuk Anda dengan cepat dan juga alami, yaitu dengan menggunakan rimpang kencur. Caranya sangat mudah sahabat. Ambil satu ruas jari kencur yang sudah Anda cuci bersih, kemudian Anda kupas kulitnya. Setelah kulitnya dikupas, lalu parut kencur ini setelah diparut, kemudian masukkan ke dalam satu cangkir air hangat. Kemudian tambahkan setengah sendok teh garam dapur. Aduk-aduk hingga rata. Kemudian saring. Dan langsung diminum selagi masih hangat. Untuk hasil yang maksimal, Anda harus meminum ramuan herbal ini secara rutin setiap hari sebanyak 3 cangkir dalam satu hari, sampai penyakit batuk yang Anda derita benar-benar sembuh. Nah sahabat, demikianlah info tentang minuman herbal untuk mengobati penyakit batuk dengan menggunakan kencur. Mudah-mudahan ini bisa bermanfaat bagi kesehatan Anda dan selamat mencoba di rumah. Jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, dan Anda juga bisa share video ini pada semua teman dan juga kerabat-kerabat Anda. Akhir kata, saya ucapkan terima kasih banyak atas segala perhatian dan juga dukungan Anda. Kita bertemu kembali pada video untuk edisi selanjutnya. Terima kasih, sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.